Ыччат тыа сиригэр үлэ миэстэтин таһаарар. Горнай улууһугар сатабыллаах эдэр дьон бэйэ дьыалатын тэринэн дохуоту үксэтиигэ талаһар буоллулар. Холобурга, Мытаах нэһилиэгин олохтооҕун Василий Кириллины аҕалыахха сөп. Кини хара маҥнайгыттан урбаан араас хайысхатын талан үлэтин салгыыр. Бу туһунан Елена Аммосова кэпсиэр. Василий Кириллин 5 сыллааҕыта тыа хаһаайыстыбатыгар уонна такси өҥөтүгэр ылсан бэйэ дьыалатын тэриммит. Үлэтин хайысхатын сылтан сыл кэҥэтэн иһэргэ сорук туруорунан, былырыыҥҥыттан дьыл сылаас кэмигэр пилорама өҥөтүгэр ылсыбыт. Эдэр киһи бу дьыалатыгар икки үлэһитин наймылаһан көмөлөһүннэрэр. Кыһыҥҥы өттүгэр буоллааны грузовой таһаҕас таһыытыгар дьарыгыр. Кыһыҥҥыгар буоллааны пилорамаҥ үлэлээбэт буоллай. 9 ый баһыппахым. Таһаҕас таһыытыгар договорунан үлэлиибин бастаан суол туруор диэри бу улуус кэннигэр уотурба таһыыта инчэ бытаха үлэ элбэх. Билигин сүрүннээн сүөһү көрүүтүнэн дьарыктанар. Уопсайа 14 ынах сүөһүлээҕиттэн биэһэ ыанар ынах. Инникитин сүөһүлэрин ахсаанын тэнитэр баҕалаах. Онон быйыл саҥа хотон туттан бэлэмнэнии үлэтин тэриммит. Ати билигин улаатынарыахпытыгар диэри диэн аттан хаҥа хотон тутунуубут, онтон өссө улаатынарыахтаахпыт. Кэнники это в будущем где-то 3-4 сылынан буолар. Онтон оттуу киирбитигэр ол база туттуох билигин былааҥҥа бар. Аҥардас бэйэ күүһүнэн баҕа санаатынан олоҕун уйгутун оҥостор киһи Василий Кириллин сүрүнэ диэн бары саҕалааһыныгар судаарыстыбаттан көмөҕө тиксибэтэх эбит. Елена Аммосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.